Bienvenidos a otro vídeo de Cataratas in the Vejel. No puedo hablar. John está aquí, al que le están persiguiendo todas las chatis de la isla, como podéis observar. Deja de ligar, tío. Y estamos en el agujero de la cascada. Empiezan a caer goteras de ahí arriba. Toma gota, viene gota. ¡Boom! ¡Boom! Bueno, y aquí estamos. Hemos dejado la mafuera con todas las cosas, que está por allí perdida. Mira, juego, que si quiere que sí. Y nada, vamos a ver si vemos un poquito esto, hacemos una foto al enano y nos piramos. Y hasta aquí hemos llegado. No nos metemos más porque aquí hay cola para todo. Entonces nos vamos después de ver la super cascada en la cueva. Muy bien, enhorabuena a todos por vuestra visita, gracias. Aleja un poco de la selva, John ha hecho medio caída, pero bien. Aquí estaba la cascada. Está la señora del vestido meao. La señora del vestido meao. Y aquí estamos en medio de la selva. In the jungle. George in the jungle. Bum, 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 bum. Y nada, hay gente ahí, pues están los típicos que se juegan un poco el pellejo, se caen, no se caen, me caigo, me resbalo. Muy bien, pero está muy bonito, muy bien. Nos vamos de aquí ya. A la siguiente parada, Besaki Temple.